samahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na ini hatod serbisyo publiko sa satuya ni Board Member Attorney Shai Pajardo Noble, bukal kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered with SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges, Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a Citizen Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges.
your partner in achieving academic excellence and professional success. Offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology in Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Oops, teka lang. Hindi pa tapos ang pamimigay ng milyon ng M. Luwalier. Kaya baka ikaw na ang susunod na Mega MLionaryo. From July 1 to September 30, 2026, all M. Luwalier customers nationwide can join. Mag-transact gamit ang eligible M. Luwalier services at scan ang QR code available sa branches para makasali. Or DTI Fair Trade Permit Number FTEB 260807 Series of 2026. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, kung palumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1
heavy-duty linig kada pahig. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya, wow. White Roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Mga karonda, magdangog na sa programang Parreta Asin Platica Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asin Platica. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Kahit sa 24 nakita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Biyernes. Kamu magrulupad ta Biyernes na naman. Diba? Ngayon, Friday na, malulupad na. Ay, day kamu kaya. Nagtatrabaho ka, magtrabaho mo na. Day magpararulupad. Bako man ka mga asbo. Ba niya to sa lado technical si James Ocon, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Nagbakasyon muna si Karondang Raquel. Napod yun ni Saldico. Bicol Party List. May oras na itatao. Si Madam Sally, kunya na baga. Korangay na ang bulsa. Naray kun maghiro si Congressman Pido Garbin saka si Congressman Jan Almario Chan. Kundi dahil po ka nagre-reply sa ko. Ako ano lamang, Congressman Chan, karon niya ako Chani, style Jackie Chan. Kinakarati kita kanya. Nagsusubaman lang kita sa ako Bicol Party List. Taka ito, galanting-galanting, onyan baga, kurangay. Si Madam Sally, mayo na dang ibang kwarta. Ay pambihira. Karong gurot na lang. Bali nagduwang gurot man. Pang-snack lamang ngayon indo, pang kapi-kapi. Santissima. Ako, garo nagluluya na ako Bicol Mandali ining mabukulan. Pag-abot kan eleksyon, baka bukol na. Baka unang ako Bicol. Kagadan ko niya na dugang na pamasahe kan mga jeepney driver sa Bicol kasunod kan nanutara na liwat na paglangkaw kan presyo ng petrolyo sa mga nakaliis na simana. Pero ano yan, nagbaba. An presyo kan kopra. Ang rason, bagsak da kayaan piso sa Pilipinas kontra sa dolyar, pangyayari. Gun ki Piston Condor Piston Bicol President Ramon Rescubilla
inian nganing dai mawara sa tinampuan mga driver na nagpapasada sin may padagos ang sendan serbisyo sa mga commuter. Para sa kuya, magbisikleta na lang o kaya magbaklay kung naarog na kayo ng sitwasyon, nagpaparamahal ang mga produktong petrolyo sa nasyon. Ay, ibalik sa dati itong naglalakaw-lakaw, na tapos nagbabalon na lang sa mga eskwela, estudyante. Iba nagbibisikleta, kung ano nagbisikleta pa kayo bulldog, maski rim na sana, abang sarig, nagdadalagan pa baga. Basta parusog, pero kung patukan, masakit, magabat sa bulldog. Ito, usong-uson mga bisikleta ang Fuji. Kunyang ganito, gibong Japan. Ang paghunakan iba, kan panahon mas marhay po sa dalagan kan buhay kan mga tao, exercise pa ngunyan, grabe na kaya nga arte. Kaya na maka-eskwela kung mayong balon, pag 5 pesos sa nan balon, iaapon yan kan mga kaakian ngunyan, man nga mabakal kiton ngod. Kaya masakit po ang buhay pag abot sa presyo kan mga barakalon ngunyan. Dapat ngunyan matyaga ka. Dahil magparahin ugak. Ang kadaklan kaya ngunyan nagihin ugak. Report! Yan man sa linya si Karondang Raquel, pasok. Matabi Karondang Philip Marinaga sa imo asin sa Gatasagan Tabay. Sa ito yung informasyon sa lado lokal na kaya sa alkalde kang syudad ng Naga napay na resulta ng pag-aaral ng Department of Technology, Philippine Technology and Seismology o DRSTP books mapa na kahagadan kang syudad asin mga posibleng epekto kay ni sakaling magkaigwaning dito sa lahat ng bida ng syudad. Sa pagkakang kaya kaligam ng pinit ni Mayor Lenny Robredo sa nagkapirang media sa syudad ng Naga, nagpaluwas sa inisyal na pagkakansa ang pibok sa may nagkapirang parte ng Naga City ang posibleng atipong sa liquid action o ang pagproseso sa inabawara sa ating kasidad kan daga na mas porta na may infrastruktura kung ini makanati ni makusog na pag-yugo-yugo. Pag-explicar pa man ni Mayor Lenny Robredo ang timpaganda at ini posibilidad tanga ni mabawasan ng peligro sa mga residente, mga edipisyo at sinikapang infrastruktura sa syudad ng Naga, maski dahil pa ini pinal na resulta. Ibig sabihin pa ng KLD sa kang syudad ng Naga, dapat magsagibo ni mga nakdagan ng piano ng syudad ng Naga at na nag-aalas ni Kompleto at analisa ni mga scientifico tanga ni Mas Marina ng mga determinado mga lugar na Karondang Raquel, ano yan na nagpaparalaway sa nabagan signal kan sa imong cellphone? Ayan yan, day ko maharap tabi Philip, na day ko man tabi kapot ang signal kang cellphone. Tapos nakikiapon man lang, nag-aapon man lang. Kaya day mo pag-aputon ko ano ang signal. Ang problema kaya sa telcos, mayong sa cellphone ko tabi, Karondang Philip. Nako, pag nagre-report si Karondang Raquel, minsan nalatawan boses, minsan nalubog. Ano daw yan? Mayo ang kay maginibo Philip na siguro sa signal. Anyway, tabi, sa pag-iarap sa informasyon, kung pinay ni Mayor Lenny Robredo ang mga plan-plan na ang syudad ng Naga ang mapakusog ng seguridad, pakusogan ka mga edipisyo sa iyan na syudad sila sa kuman kapaliti ang pagpapautong ng astol sa panutunan sa pagpatityo ng mga infrastruktura at siguraduhon na ang mga edipisyo na tutupod sa mga kinakaipuan ng safety requirements, nag-aadal sa masusing pag-aadal, asin sinunod itong mga dokumentong dapat isumiter bago magpatindog ng sarong edipisyo sa syudad ng Naga. Sige po dati ni Mayor Lenny Robredo, importante yung matapos ang final draft ng local building code ng Naga City na anong kaigwaning mas malinaw na giya sa pagplano. Disenyo asin pagpapatindog ng mga edipisyo, ang katuyuan kay niyo ang ma-share na mga bagong infrastruktura at magiging mas mapusok kasi preparado sa manlain-lain na klase ng kalamidad. Nagpulat pa natin sa kanino, ang tinututukan kang lokal na gobyerno ng syudad ng Naga sa tunang ikapang plirigyo ang kambagyo at sinangkagbaba na kadalasan na eksperyensya ng ministeryon, partikularmente na sa syudad ng Naga. Tinawandong pa ni Robredo ng pagprepara sa kalamidad na nangaipuan ng amay bukas kat na aksyon at sinang pakikipagtabangan kang gobyerno ng eksperto sa
pribadong sektor at sila mga namamanwaan para ipapamantinir ang ligtas na bilog ng komunidad ng syudad ni Naga. Napadakot dati na pag-aaral ng bihok sa sinanganak na plana ko ang lokal na gobyerno kang syudad ni Naga o heto kay ni namagin mas preparado at sinagpusog laban sa anungan na sakuna sa mga nakabot na panahon. Yan sabi ko yung regat na impormasyon sa natin lokal para sa RP and DPK Radio Ronda, Caricaceres reporting. Field Report! Salamat tabi karondang Raquel karon may nagpaparatintar ka sa signal ni karondang Raquel pag nagre-report. Sabi ni Soy Kapitan karon nga pigmumulto. Ayaw ni ngot. Kaya ka par araw keton ta. May hay erega magkausyad naging aribang nagkausyad. Hindi sa erega iwanan naralagan. Sa bagay mo yan, nagkasaro na sa ariba, sa kaso magkausan. Kita, digdi lang kita sa mga kunyan, magkasuway permi. Dahil mambaga kita nakakaiba sa magkausan, sa ariba, kaya magkasuway. Ay inda buhay, pag-arog na kanyan, Pilipinas, puro baga daw, ay na, anong gibuhon, bangon Pilipinas, kung ano-ano na silang nagkakaharaman isip pagbabago kan nasyon Pilipinas an hapot na may nababago man daw nababago an presyo kan barakalon an mga ugali kan tao an ugali kan mga politiko yun po nagkakabarago yan po ang katunayan dyan pero kung magbaguan sa tuyang ekonomiya sa tuyang pagbuhay mas lalong nagpaparalala ang sakit kan buhay kan mga Pilipino yan po ang katotohanan dyan kaya kung talagang gustong magkabangon kan Pilipinas mahiling ang tunay na pagbabago magbaguan mga politiko number 1 ay maging korapto ay magparapasikat sa na dyan sa Senado o Kongreso na mga itinataram kung minsan ang iba suhay sa hawak mayo man na mga kamanungdanan na ibang pig-uurulayan po dyan sa Senado ngunya ng mga panahon kung niisipon niya to ralaban kan mga abogadong mga mga butigen abogaga ani pinaglalaban ninda bako naman so lay kan konstitusyon kan Pilipinas na dapat sunodon sumandato kan sa indang trabaho bilang mga leader politiko kan nasyon. Takon mga tol-tol po ini, dahil po ini para abala, dahil pagkakaabalahan ng halawigo na impeachment trial ki Vice President Sara Duterte na dahil nga ni nagahampang dyan sa Senado, anong kalukuhan yan? So baka ito si dating dipuntong Chief Justice Renato Corona naghampang dyan sa Senado. Si dating Presidente Erap Estrada, ano yan taday mapahampang dyan si Vice President Sara Duterte. Kadakol po kan mga nagdudupang mga abogado, mga senador iba, congressman. Iyo po yan ang rason, pigpaparadupahan ang kalukuhan kan Vice President kan Nasyon Pilipinas. Kita in fairness sa mga senador na ini, sa mga congressman, kontrol-tulan sa napuan gigibuhon ninda pagabot sa proseso kan impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Haluin na po ining na resolveran na solusyonan kundi laygay pigpaparasayang sanan kwarta kan banwaan an buwis kan mga namamanwa na Pilipinong pigsisweldo sa inda makmong ultimong gastos da kan depensa kan mga kabuhan ni Vice President Sara Duterte dyan sa Senado ang pagkakan nagkakagurutom na gano'n kapoy na ka didepensa sasaguton pa kan Senado ay kalukuhan magtios ka mo kung day ka mo dyan makakakanta kadakol kwarta ni Vice President Sara Duterte kan pamilya Duterte ano taday niya pakakanon yan paparabasog nga niyan mga abogado maski mga senador, aniba, congressman, dahil man nakakatabang sa Nasyon Pilipinas, ginagastusan pa kan mga namamanwaan na Pilipino ay kalukuhan.
Dahil po kita binsedo sa mga dalaga na ini kan nangyayari dyan sa Senado as in Kongreso na ang paghuna ninda marhay ang buhay, hayahay ang buhay kan mga Pilipino. Grabe po ang pagtios kan mga Pilipino ngunyan. Madrodagdag pa man ining mga surusorbing ini kan Pulse Asia social weather station na ngayam nag-aangat ang pagbuhay kan mga Pilipino ay kalustigan. Dahil tapong pagparambugan ang mga Pilipino tayo ang nakakamati kan tunay na pangyayari kan kapagtiusan sa satuyang nasyon ang sakit kan buhay na nagsasakripisyo sinda tapos pigpapara gurulangan pigpapara harambugan kan mga nagkapirang politikong ini nagkapirang mga abogado na bako man tultol ang mga gibo pinagdedepensaan sala diyan po kita nasusuya sa mga nangyayaring unya na mga panahon sa paggugobyerno sa Pilipinas. Kung ano-ano na sana nagruruluwas na bareta na dahil man makakatabang sa kapagtiusan kan mga Pilipino nan dapat ibareta ninda ang gibuo ninda dyan sa Kongreso as in Senado kung baga talaga mga servidor sinda kan mga namamanwa na Pilipino magtrabaho sinda para sa ikakaangat kan buhay kan mga Pilipino bakong ikakalubog nas lalong naglulubog ang pagbuhay kan mga Pilipino ngunyan pong panahon sa rason na grabe ang kapagtiusan, nagpaparamahal ang produktong petrolyo, ang mga mayor na barakalon, ang pamasahe, dahil man po nare-resolveran kan sa tuyang gobyerno, ang singil sa kuryente, ang singil sa iba pang mga binabayadan kan sa tuyang mga kababayan na dapat ko ta magbaba man lamang, maka guruginhawa man lamang ang mga namamanwaan kung magbaba ang presyo kan mga barakalon mga State of the Nation address na naman ang satuyang presidente sa masunod na semana ano lamang hain ang 20 pesos na bagas na pinagsasabi niya 20 pesos ang ata yan ang kumbaga obak na sa nakan bagas iyo po ang namamatian niya tong 20 pesos pero ang 20 pesos na pigpaparasabing yan kalukuhan yan pigpaparambugan sa napo kita kan gobyerno haloy ng panahon puro sa na kahambugan ang ginigibo po kan gobyerno sa Pilipinas kaya dahil kita mangalas kung taano ta inaapi kita kan ibang nasyon ta ang gobyerno ta bakong istabli ang nasyon kan China la nakaabusado sa di Pilipinas makmong pukpukonin sagwan itong Coast Guard kan Pilipinas tuman sa West Philippines Sea makmong kalukuhan yan ay kung maisog ang mga Pilipino pinurukpok man ang mga Chinese digdi sa Pilipinas bako sa ng sagwan ang ipukpok sa inda baka martilyo mga nagtatrabaho sa hardware sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Nagarumduman ko pati si ano yan itong si Victor Kimpo na pinukpok nin martilyo so agum ta nadakupan nin droga bados so agum pinukpok nin martilyo ikinantada na igwanin mga droga duman sa iyang negosyo sa irarom kan simento nagkaurula baga sa paksiw anggot so pamilya kan babae so pamilya Dilarama na-absuelto pa si Kimpo duman sa iyang kaso tultol daw na hustisya yan sa Pilipinas tultol daw na korte an yaon sa satuya mayo po kitang makukuha ang katultulan inisa ng mga kampanya laban sa illegal na droga ano nita day na hali ang illegal na droga day na babawasan mas lalo pang nagpaparadakol kung kay ito siya bo kunya nigwa ng halong marijuana tultul daw yan anong klaseng kampanya kan Philippine National Police kan PDEA digdi po sa satuyang nasyon nagpaparadakol ang droga an imbelto digdi sa irigang nadakop retiradong pulis anong klase yan yan ang hapot niya to sa kampanya kan PNP kan PDEA ano taarog kayan mas lalong nagpaparalala po ang droga sa Pilipinas
Mayo man lamang kayang nasasampula ng mga Chinese drug lord. Kung talagang sincero ang sa tuyang gobyerno, ano taday pa tukhang kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa mga Chinese national na bilyon, bolto-bolto po ang drogang nadadakop sa inda. Kalukuhan baga ining mga kampanyang ini, paparagastusan kan gobyerno ang pulis para may accomplishment, tapos sayang sa nakan pigpaparagastos sa inda dahil manapupuan droga. Ang masakit pa dyan, ang nagiging inbelto kon pulis na, mga major problem. Mala, so nadakop na naman duman sa Camp Ola, sa siyudad ka na Legazpi, sa regional office mismo, ka na PNP na nagpapalaog nin kumbaga mga pulis, mga empleyado ka na PNP dyan sa Camp Ola, pigahagadan danin kwarta, SOP. Major problem. Halangkaw na opisyal. Tinuklo kan kapwa opisyal kan PNP. Tul daw na dalagan po ini kan PNP. Kaya kadakol po kan mga dapat gibuhon, pakarhayon na mga programa sa tuyang nasyon. Bako sanaan mga yaon sa gobyerno. Takonsindaan mga tultul na magpaagi kan gobyerno kan Pilipinas ay dahil palilibriyon ang mga arog kaining sistema. Takon isay pa po ang rayaon sa gobyerno an iba mga opisyal kan militar kan pulis. Iyo palugod bagan mga sigyan gibong karulukuhan. Paano yan mauntok? Sinda mismo imbelto kakutsaba kan mga katarantaduhan na nangyayari sa Pilipinas. Kaya dahil po kita mabibinsir sa dalagan kan gobyerno kan Pilipinas. Pigdudulaga na baga kita kan mga Pilipino. Duduman sa ibang nasyon, pati ang mga sindikato, ang mga kriminal, ang mga koraptong opisyal kan gobyerno, rayaon sa ibang nasyon. Dahil ninda kaya ang sistema kan paggugobyerno digdi sa Pilipinas. Arog kay Congressman Saldico, sige sa nandulag-dulag. Si Atong Ang, si Bantag, General, tadayan magkadarakop, si Harry Roque, si Bato, mga opisyal bagayan kan gobyerno, haralangkaw na opisyal. So iba dati, so iba sindikato. Ano taday magkadarakop kung sincero ang sa tuyang gobyerno? Anong ginigibo kan DILG? Kaput ang PNP, anong ginigibo ni Justice Secretary John Vic Remulla kung sincero siya sa iyang trabaho? Pati si Ombudsman Crispin Remulla na nadududahan na garo na susuhulan man. Ay anong klase pong mga kunyan ini? Opisyal kan sa tuyang gobyerno na pinagmimirartang mga honorable. Sayang kan pagiging honorable ninda na dahil maninda nagagampanan ang sa indang trabaho bilang honorableng opisyal. Pati ning mga senator judge na ini na iba, una mo abang rarahay, pag nagtataram, abang lilinig. Sabi yun, may punto si Senador Robin Padilla sa iyang mga itinataram, pero mga suhay sa hawak manan, ba? Ano nga tabig paparaipit sa na kaming mga yaon sa oposisyon? Normal, iipiton ka mo, may kalukuhan ka mo. Alangan man na palibriyo na sa na kamo, magparagibonin mga katarantaduhan sa Nasyon Pilipinas, ay kalukuhan yan. Mas maray ko pa ang senador na dahil nagpaparagirong, arog ki Senador Lito Lapid, dawa inamin niya na maluya siya, mayo siyang inadalan, pero pag abot sa pagtatrabaho, bako siyang pago na senador. Nakakatabang, maski nga ni digdi sa eriga, tinabangan, kundi no daw. So, multipurpose building yan, kung nurodiretso ang patrabaho. Nakasubyowing dik dyan sa Ilian, na 50 million pesos dan pundo haliki adopted Senator Lito Lapid. Adopted Senator kan Iriga, nagray nangon. Kaya minsan makasuya po kan sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Kaya ito pa, pagkamundag ko, iyon ay pinagmasdan ko, pinag-obserbaran,
mayong pagbabago, mas lalong nagpaparalala. Halos kasabay-sabay ko pong namundag itong dipuntong Ferdinand Edralin Marcos kan siya makapwesto man. Mala. So aki niya, yon naman presidente. Ano ang pagbabago? Ano ang sinasabi nindang bangon Pilipinas, nangyayari man daw yan? Na daw, turumba na ang Pilipinas? Iyon, bandera. Tumba. Duman sa West Philippine Sea. Gibo ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Imbis na ilaban sa bandera, pinatumba duman sa West Philippine Sea, sinangra, subuot ang nasyon Pilipinas sa nasyon kan China. Tol-tol daw na mga gibo ini kan pamilya Duterte. Kaya mayo po kitang makukuha na karahayan pag-arog kan ang mga naggogobyerno sa tuyang nasyon. Sayang kan hinahalatang baga kamauutan ta na naglalaom kita, maibabangon man lamang ang Pilipinas, mababawasan ang mga koraptong opisyal sa gobyerno, kundi man po bagang nangyayaring gayo. Field Report! Yan man, sa linya si Karondang Diggs Martinez, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip. Totoo yan na sinasabi mo na si Senador Lapid, maski pulok sana pero dako lang nagiginibo. Na kung matatandaan nga to Kuya Philip, si Senador Lapid, yan ang author kan sa mga lay na nagtataong legal services ng libre para sa mga indicted na mga Pilipino dito sa tuyang nasyon. Karoon ng Lapid Law, nalingaw sa naukan mismong number na Republic Act kaya. Sa tuwing barita niya ito Kuya Philip, ining alis sa PBOX din pigluwas nindang bulletin para kaining mayon volcano na nakabugtang digdian aktibidad kan nasambitan ng bulkan sa Laucan 24 oras na pagmamana magpuon na ini kasuhapon hasta kasuhapon alas 12 ni matanga hasta kasubagong alas 12 maning matangang niya na daw na sa 25 kan presenting bulan na Hulyo 2026 na mayon nagtitinir pa ng gayod na nasa alert level 3 o kung ba kung man ang sabihin ka ni igwa pa ng gayod na mataas na aktibidad na mga parametro digdig nagkaigwa ni na pagbuga ni laba sa may barangay Basod as in bunga pati sa may isig Gulis. Tapos nagigwa man digdinin apat na volcanic earthquakes tapos 15 rockfall signals na sigun pa sa pigluwas na bulletin kan PBOX nagkigwa man ni o nahiling na banaag o crater glow duman sa bunganga kan nasambitan ng bulkan asin nakapagluwas ini na sa 1,195 tonelada kada aldaw as of July 23, 2026 na ining luwas kaning tonelada sulfur dioxide asin igway ning 100 metro na taas nin abong na iluwas o crater magpun sa bunga kay ni na igwang katamtaman na pagsangaw napadpad sa parting timog silangan asin timog silangan na parte kan bulkan asin igwa pan na naobserbaran na pagbabagakan bulkan na igwang panandaliang pag-impis sa direksyon kay ning hilagang silangan na kung saan sa nakaging aldaw rekomendar pa ng gayod kan PBOX na day pwede maglaog sa 6 km radius permanent danger zone asin ang pagpapalupad nin anuman na mga transportasyon na panghihipapawid sa ibabaw na parte kan ng bulkan. Asin nagpagirumduman digdian PBOX na pwedeng mangyari sa mga masunod daw ang pagbuo nin bato, pag-itsa nin mga tipak nin laba o bato
pati naman ang pag-agos ng laba asin pwede mangyari girare an uson o pagluwas ning o pagbuga ni na abo asin katamtaman na pagputok pati naman ang pag-agos ni na lahar kun ing kasong igwang makusog na pag-uran na kung sain sa ngunyan na mananungtaran niya to na sige-sige man ang pag-uran hindi sa probinsya ng Albay kaya man pag-irumdum sa gapos na yaon dyan asin sa mga nagbabiyahe na magtagal-ingat at tilo pa ng gayon aktibidad kan nasampitan ng bulkan. Karon dangdeg sa una ko kinudalnan palibot kan na bulkan mayon tangay day na magpara babaan lahar dyan. Ade man kinudal ko yung pili. May kudal. May parte dyan na pala usong-uso kayan mga parakudal ko yan eh. Iyo gani. Inda sana kung ang mga dagagyan ko yung pili, pwede talagang kudalan ta. Ang aram ko dyan sa may Mount Bayon, may parte dyan na din talaga pwedeng akuon kan si Isay. Saka ikaw baga dyan na parte na sa parting Bakakay na pinatinampuhan Ginibong Resort. Duman din sa may sa may ay bako man kay Philip sa may BCBs haray na to. Oo, pero igwa pa dyan porsyon na kumbaga nanggilid siya na sa mayon. Mariken na anong ko daw yun, hanapin ko daw yun sa internet ko anong pangalan ka resort kaya. Kinibuhan tinampo pasiring duman sa Misibis. Ay iyo. Para da magka-access duman Kuya Philip sa sa Misibis. Oo, kundian kunyan so kwarta kan gobyerno yung ginamit. Ayan na. Tapos ining pagpapakudal kan mayon kwarta ba kan gobyerno so pagpapailaw kan kapalibutan kan mayon. Ayan nga ni Kuya Philip, dati nga ni may naging naging student na probinsya ng Albay na buot na pabuktakan ng ng sulok. Dahil na may sa may mayon para mahiling man da kan tao kayo kan mayon. Kaso kontra ini kan mga residente kan taga probinsya ng Albay baka makapikto sa wildlife o duman buhay kan mga species duman sa kapalibutan kan bulkan mayon. Ano man data maapektaran ang wildlife samantalang maiilawan gani? Siyempre may dyan Kuya Philip, igwa dyan mabugtak ni ng ilaw, siyempre pwede magputol ng kahoy, asin may mga dyan, may mga hayop na pwedeng madisturbo. Dapat pala sa mga halas dahil maliwanagan. Yan, tama po halimbawa mga nocturnal, kung bako man sa mga turog bagang pagbanggi, pwedeng madisturbo. Saka sa mga buaya. Yeah, ay mayo man po. Goto, gayon, goto. Tapos kaya? Baka nagtatago man dyan sa buhayang politiko. Dyan sa naman sa parting yan, kan palibot kan mayon. Hindi sana ko di ko dyan tatagong mga buhayang politiko. Dapat madakop yan. Baka magtatagoan kita. Yaon man sa sabi yaon sa ibang nasyon. Ito palang yaon man sa na dyan sa buhaya. Baka may kaharungan, baka may harungan lang dyan sa pamitan kan bulkan mayon. Pero garumayo na dyan sa buhaya na politiko digdi sa dyan sa parting yan kan bulkan mayon. Ate ba at Kuya Philip mayo na? Igwa sa mga aki kan buhaya, partidaryos kan buhaya yaon pa. Iyo. Pwedeng mayo na dyan kung yaon yan dyan madali yan mahanap. Ngayon, kunyan nakalantad mambaga sa pamilya kan buhaya. Kaya siyempre, sa pag-isip, magiban pa. Sa kamayo man kaso so halimbawa, tugang, so agom, so aki, mamang kaso, may kaso so nagkakaput kan party list. Eyo, kaya man, may man problema kayo sa pamilya ka kaning politiko. May man kaso, may man sindagya, may puwan na itago o libon na pag siguro halimbawa na
dahil na magpailing sa mga tao. Tama yung sinda pipuan na panibag. Saka dahil pa mga napapatunayan na ngaya ito talaga ang inbuilt sa flood control. Iwan ka Philip, may paman na napapatunayan. Kaya man kung saan, presumption sa inda, inusang pa ng gayon. Oo, mayo man ebidensya na ngaya si dating Congressman Saldico, yun talaga ngayon inbuilt sa flood control, man baga. Mayo. Puro sa naman mga hersi, sahot, pero paman ebidensya. Totoo yan ka Philip, puro pa mga hearsay, tapos yan nga ni, di nga ni madapdap si Congressman Santi, kan mga polis. Saka sabi ni DILG Secretary Jan Becremulia, aram niya huhain. Kaya yan man ang problema ko Philip, na ang na-obserbaran taki kung kay Secretary Remulia, may tatarap sa mga press ko. Anyaon, mga remolyetes. Yan. Data mga, hindi ko anong kinigay mo kanta. Pirangang pugante sa Pilipinas, anday pa na nadadakop. Si Senator Patungan, hindi maarap-anap kung natain na. Ay, nagduman pa nga na siya sa Senado, malata nakadulag-lugod. Kaya nga, tama yung mga senador man na mag-anak sa iya, nag-consente. Kunyan bagayan, bako naman dayan mga senador, ano ba dyan, senador. Yan, ang suspetsa na sa mga senador na yun, mga taga-pagtungod ka na China. Taga-sara ni kana China, digdi sa Pilipinas. Kaya dapat yan man mananining mga tao, ini dapat saro man ito mga nag-i-eskwel kan seguridad kan Pilipinas ka Philip. Maray kan sarantigwaron, ipakulam. Yan talaga ni maglilaw ang isip kan mahalik si mga Ano ta, dayang gibukan mga parakulam na may mga retrato ba gayan? Tusok-tusokon an angog. Ay, sana kung Ay, magkurulogan payo. Ito sana kung magtala pangarap kintenda. Sabi, dakulan para santigwar, para kulam sa Pilipinas. So ano yan taday arugo na sa nakayan? Nanganing magsarakit ang kunso Pilipino mga pinasakitan nila. Napasakitan man sinda. Iyo, bakit mga para santigwar na sasakitan man Kuya Philip? Baka kaya pati para santigwar pag natawan ng kwarta, saro naman na santigwaron. Nasa kung saan Kuya Philip, nasa tigwar naman so isip nila ibana. Ibana si Sapi. Nadigdi sa Pilipinas, basta kwarta na ang ngaran, ngaran na kwarta, kadakol na kan dahil na nasasantigwar. Ayan Kuya Philip, pag sinasabing money can buy happiness. Kaya man dapat perme ang mga tao maging mapagmatsyag na ng Una ko ang tao, pero dapat mga magin makwarta. yan, pwede man. Sabi ka ni ba, no rin daw nga mauranin kwarta sa Pilipinas, tangani ngayong day magpraisip ang mga namamanwaan. Nawara pati si Karundang Diggs, baka natawa nito nin kwarta. Pangyayari. Ibalik tagiraray na linya kay Karundang Diggs. Ayun ka Philip, naputo na si Apon ko talag 12 minutes na. Kaya yan, kaya po dapat yan mga tao pero may kwarta para day may iba-ibang isip. Kaya kaya po kay Philip na magtrabaho para may kabubuhay. Bakong permisa nang nag-aasa ta ayuda. Manta sige tangani ang trabaho, kita lugod ng mga nagpaparatrabaho, mayong ayuda. Iwari kay Philip yan man ang makamundo sa tuyong nasyon. So, kung sa iba ito, kadaklaan na kan mga taong nagtataon ng buwit sa man lugod itong mayong nakukuha ang tabang permit alit sa gobyerno pero so mga perming mayong trabaho mas kanatuya yung lugod ng perming na na wawarasan ang nangyari lugod at iba nagpipipin na sa pagkayutak. Ano ba nga ni, sige sana turukaw-tukaw sa Kongreso at Senado, tapos pigpa para kuan kwarta kan gobyerno, bendelo pa sabi kan iba.
Tama Kuya Philip, totoo talaga yan. Kaya hindi sa Pilipinas, pwedeng din talaga magyaman ang Pilipinas kung araw ka nang magiging mangyayari. Kung araw ka na nasa mga yaon sa taas, nagpupurua, sinasa baba man, mas tios pa sa mga nagtatrabaho, sige man resipi, lugi-lugod. So nasa tao, Kuya Philip, araw tang mga nagtatrabaho na nagkukontribute ng buwis, yung lugod mayong tabang. Kaya man Kuya Philip, ang nangyayari lugod, hindi sa ng tios ka ng Pilipinas, nagtasapo lugod ka na kan pagtas ng presyo ka na barakalon. Kita man ng mga Kuya Philip, mga nagtatrabaho, mga nakaka-receive ng bulanan na sweldo. Ayan mo na karon ng Kuya Philip, natatuyan na ako ang pareta. Alit na luwas, karon ng Big Martin Jr. para sa RPNP, sige ayaan mo Mangkiriba reporting. Field Report! Salamat tabi karon dang Diggs Martinez sa mga dugang mong impormasyon. Minsan kaya konsisay sa mga nagpaparapagal, naglalapigot na magpara trabaho digdi po sa nasyon Pilipinas. Iyon mga naapi. Na iyo po ang dapat tawan ayuda kan sa tuyang gobyerno na matawan manin bastanting ayuda ta sinda iyon may pagmakulog sa nasyon Pilipinas nagpaparaparagal samantalang sa iba na nagpaparahinugak iyo palugudan na natatawan sa iba mga yaon sa gobyerno nakikinabang kan milyones hasta bilyones na kwarta kan sa tuyang gobyerno mayo man po yan mga trabahong tultol o alaw ang mga nagtatrabahong ining mga senador na halos lampas 300 milyones de pesos ang sweldo kada bulan. Nagtatrabaho man daw ininintultol. Ani ba nga ni, mga bendelo pa. Magtaram-taram sana dyan sa Senado para may maitaram kunwari. Mas maray pa dahil na magparatararam. Kung itataram mo, suway man sana sa hawak, dahil man kaako-ako kan mga Pilipino, magtuninong ka na lang. Kung ikasarong senator, judge ta, mismong huhusgaran kan sa imong mga tinataram, kung dahil mo man kayang patunayan kan sa imong mga tinataram. Pigingiritan ka lang kan mga namamanwa na Pilipino. Pero isay ang tutuntuhon po kay ni mga Pilipino man sanang nagboruto digdi kaya Senador Robin Padilla sa iba pang mga senador nan paghuna ninda ro ki Senador Alan Peter Cayetano ki Senador Joel Villanueva ang paghuna ninda abang lilinig na ninda abang rarahay na nindang mga leader abang rahay ng mga politiko pero ano ang ginigibo ninda puro baga kalukuhan kararaatan imbis na sinda imirar na tunay na leader, may pagmakulog sa mga Pilipino, mayo man. Ang pagmakulog ninda sa nagkakapira sa ng mga iniidolo ninda, mga bossing ninda, arog kan pamilya Duterte. Siyempre, kumbaga, iyo man ang nagtao sa indanin na bastanting puder. Bastanting kwarta kan mga panahon. Lingon yan, hindi naman pwede na habang panahon. Ang paghuna gayud kan mga tao pong ini, kanibang mga senador, congressman, kanibang mga yaon sa gobyerno na habang panahon, habang buhay, sinda, hayahayan buhay, ay day po may panahon na makakarma ka mo sa mga ginibo nindo. Magagadan ka mo, dahil manindo pa pakinabangan ang pigpara kuan nindong mga yaman digdi sa kinaban. Arog kan pamilya bilyar, abang yaman na. Dahil manindong madadarayan pag tigmaok na kamo digdi sa kinaban kung tigok nan mga tawong ini. Kadakol na po kan mga poderoso pa, mayayaman pa,
Digdi sa kinaaban, day manadaraan yaman. Day maninda na pasan, kung baga sa kaduwang buhay. Mas lalong dakulan na susuya. Kung day mo pighirasa sa imong kapwa. Kung baga sinulo mo. Digdi sa kinaaban, so an iba day mo man pinagpagalan. Maray kung pinagpagalan mo, masakit baga na magparapayaman. Kung dahi ka magkurakot, dahi ka magpwesto sa gobyerno, ay dahi ka basta makakakuha ka na arog kaya na yaman na pera sa mga negosyante. Ito talagang yan, nagpapagal yan. Hindi ni ba man po mga negosyante, Nasyon Pilipinas, minadukot sa politiko. Kaya sinda nagiging imbilto man kan korupsyon. Na kung dahi ni magdukot, ang mga kontraktor, ay dahi man basta marayaman tulos. Pag abot kan eleksyon, dukot, minatabang, sindan naggagastos, basta nga pag katapos kan eleksyon, kung anong mga kontrata, ano ang mga patrabahong, proyekto na sa indong nakonsigir bilang congressman, mayor o gobernador o senador, dapat nga samuya. Kaya ini pong mga kontratista sa Pilipinas, saka mga politiko, nagkakasararo po ini pag abot sa kung ano ang gigibuhon. Takon ika sarong politiko, mayo kang mayong nagtabang sa imo kan panahon ng eleksyon ay day ka magana. Kaya totoo po yan ang mga sinasabi kan ibang kontratista na tinatabangan ninda ang mga politiko. O ang mga politiko ba nag-aamin o arog ki dating Senate President, Senador Chis Escudero, nag-aamin baga siyang tinawan siya ng 30 milyones de pesos gawin dito kan panahon ng eleksyon o lumabi pa. Si Marcoleta, 75 million hali sa mga grupo ng mga kontraktor o negosyante. Kunan sa rupong politiko dai maako kayan ay masakit manggana digdi sa Nasyon Pilipinas. Kalakaran na po yan. Yan po ang helang kan mga Pilipino, kan mga politiko sa Pilipinas. Paano man sindang day magkukurakot? Kumbaga, pig para suportaran sinda kan mga negosyanteng ini. Ano ibang anigad? Utang. Taday man magugustong negosyante na day magkapital, na day kasiguraduhan na ang politikong tinabangan ninda, day manggana. Yan po ang totoo dyan na kung religalan sana, siguro ang Nasyon Pilipinas dahil man po maging arog kayan ang nayaman kan mga politiko. Nag-upload kasi dating Presidente Erap Estrada sa Sakuya. Relax na ngaya. Ako ngaya, Erap para sa mahirap. Ako nagsasala ka na sa oras comparing Erap Sabi mo alas 8. Ganyan, alas 9 na, saka ka nag-upload. Kita may mga kontak po kita sa Malacanang, kung sa Insain, maski mga Duwende, para sa Antigwar, ay aram ta po yan. Kita nag-aasa digdi sa mga taong ini na pwedeng makatabang sa satuya. Pero pag abot sa mga politiko ay mapagal. Sabi ni batchmate Bobby Bailon, dating kagawad kan San Francisco, ako ngaya aba na ngaya akong magkagawad sa barangay San Francisco. Kagamitin ko ngaya, so ginamit ni Hermana Crystal Bailon, dating kagawad. Tutuuran ko na sa nangaya. So mga, kumbaga ko na ngaya naipundar. Bira. Nagkaray na ngon. Ano makontra sa'yo mo? Si Regis? Si Romano mo ta. Ano man yung kay Romano ko? Palain. Pag si Regis ang nagkontra, tapos ang kaso. Sadi pa sa nga barangay dinagnay ka. Nagtatapsek pa nga magkakonsal ka, iriga. Ay indaman raw nga kanimungod.
napangirit po ako kay magtugang na ini mga batchmate dyan sa UNIP. Ang UNIP High School batch 82, kadakol man po kaniba dyan ang mga santiguaron, mga classmate, batchmate. Saro nga ni si Freddy Panga, ang pag-una ko. Halang ka na official na kan DPWH. Mala, taso motor nga ni, narikir na. Tataga buro baklay na. Ngunyan, medyo mamurumundo si ano yan. Freddy Panga ta, paano daw nga ako makapagliwaliw? Antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera mo ng mga pagirumdom. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asing sigurado, nasa tamang standards. Asing safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Nasalanta ka man ng bagyo o lindol, may paraan para makabangon. Kasama mo si M. Luwalier sa bawat hakbang. Kung kailangan mo ng dagdag pondo sa bahay o kotse, nandito ang ML Quick Cash Loan, Car Loan at Home Loan. Mas madali, mabilis at siguradong maaasahan. Kaya sa bawat laban ng buhay, may katuwang kang totoo. Punta na sa pinakamalapit na M. Luwalier branch today. Ang tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makapul sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makapul sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Makapul sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Free senior high school? Yes, free. Only at Sigera Technological Colleges. No tuition fee. Covered with the SHS voucher program. Free uniform. Free PE uniform. Free school ID. And even free transportation within Nabwa, Bato, Mountain Unit, Iriga City Proper, and Baao. That's right. Quality education with less gastos for your family. Either being a student taking the academic track or technical professional track, enjoy quality learning facilities, dedicated and caring teachers, a safe and supportive campus environment. Dito sa Sigera, libre na, di kalidad pa ang edukasyon. So what are you waiting for? Enroll now at Sigera Technological Colleges, Senior High School. Bring your dreams. We will take care of the rest. Class starts on June 15, 2026. Be one of us. Be a citizen, Senior High School. Your future career starts with the right choice. Take the next step at Sigera Technological Colleges, your partner in achieving academic excellence and professional success, offering competitive degree programs like Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Management, major in Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management, Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Engineering Technology, major in Automotive Technology, Electrical Technology, Electronics Technology, Bachelor of Technology and Livelihood Education, major in Home Economics, Industrial Arts, Information and Communication Technology at CTC. You don't just earn a degree, you gain industry-relevant skills, hands-on experience, leadership training, and a strong foundation for your career. Sigera prepared me not just to graduate, but to succeed in the real world. Be part of a college that builds leaders, innovators, and professionals. Enroll now at Sigera Technological Colleges. Visit our campus or connect with us online today by visiting and messaging our official Facebook page. Enrollment is ongoing. Classes starts on first semester of academic year 2026 to 2027 on August 17, 2026. This is the Sigera Technological Colleges. Knowledge, skills, and discipline. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 8 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. So, bago nag-aapod si Paring Erap, kundi busy na kita alas 8 kaya. So, bago mag alas 8 so haralatan, siyempre dapat presidente sa oras.
kasaradyo ba oras ang kukunyan tadigdi aabangan. Dapat pag oras na dahil kita magparapahuri-huri ta anggutan kita kaya ni Apa. Number 1 sa pagmamasid sa oras ta si Apa. Ipapadagos po niya itong manunungod sa Condor Pesto na kahurutan na magpalangkaw nin peso sa pamasahe nga ni subot dahil mawara sa tinampo ang mga driver na nagpapasada sin maipadagos ang sendang serbisyo sa mga commuter. Makakadugang ang nasambit ng dagdag pasay sa sendang ganansya asin makakatabang na makabakal maski papaano kan mga pangenot na barakalon siring kan bagas. Pag doon pa kaini na mantang may 10 pesos na fuel discount, sinabi ni Rescubilla na bako ini bastante para sa inda. Hay na so 5,000 na fuel subsidy. Dugang niya na haros 15 pesos ang nawawara sa indang ganansya uli kan padagos na paglangkaw kan presyo ng petrolyo. Mientras tanto, katakod kan gigibu na State of the Nation address ng Presidente Bongbong Marcos Jr. sa maabot na Lunes, Hulyo 27, makondusir man ang grupo nin pagprotesta sa Banuan kan Daraga sin sa syudad kan Legazpi kung saan saro sa sendang pangapudan ang magkaigwanin panghaluyan na solusyon sa masa naglalalang krisis sa produktong petrolyo. Ang mga pangapudan na ini, haluin na po ini. Ining mga rally-rallying ini, dahil lang mahaluan in dahil lang mahaluan in mga politiko. Minsan ining nagrarally, nahaluan na po nin politika. Narog kan ginibo ni Senador Marcoleta. Mala, nagrally duman sa Idsa Shrine. Ang pinaglalaban, iba man. Pero ang gusto ninda mapatalsik sa pagka-presidente si kumbaga mag-dimitir sa pwesto bilang presidente si Presidente Bongbong Marcos Jr. Tapos nakaiba na sa iba pong mga grupo nag-rally na bakusan ng Iglesia ni Cristo. Malay mo, ang nagraraling yan, bakusan naman Iglesia ni Cristo. Ginagamit ang Iglesia ni Cristo. Subuot, iyo ang may dakul na saka may pagkakasararo ang grupo kan Iglesia. Sabi ko man ako yan tubod, nagkakasararo sa kalukuhan, pero kung kalukuhan, bako naman yan gagamiton sa nanindan Iglesia ni Cristo, ay isa lang pagtubod po yan sa kagurangnan. Pag-arog ka ng sistema, kita mas binsido kita kung ang sendang pinaglalaban talaga sa Diyusan, para sa kagurangnan, para sa mga tao, sa komunidad, ay di kita dyan makontra. Pero kung para sa sarong tao sa naman, para sa inda sa naman, personal, ay kalukuhan po yan. Dahil man po nagtatrayumpo ang mga rally-rallying ini, kung ano ipinaglalaban, baka uman sa karahayan. Nabislig na po, baga nakunyan, natisting ta na kung ano ang nangyari ang people power is a revolution kan panahon. Garo isiselebrar naman yan. An it's a people power revolution. Iba man pala nini. So August 21 movement. Rohali diyan so pagkagadan ni puntong Senador Ninoy Aquino. So it's a revolution, Pebrero man ito. Kaya minsan po pag-abutig di sa mga rally-rallying ini, ako saludo ako sa pinaglalaban nindo, pero kung ang pinaglalaban nindo para sa indo man sana, ay useless yan, dapat para sa kagamsan. Daw ang grupo kan Condor Peston sinda sana an ano yan yaon sa transport sector digdi po sa Nasyon Pilipinas, bako man sana po sinda. May mga trimobile na asosasyon digdi sa Iriga arog kan Tuda,
Kadakol pa po kan mga asosasyon may mga bus, may mga jeep. Dahil man po, kumbaga bako sa naman ang Condor Peston, ang asosasyon nin mga yaon sa transport digdi po sa Nasyon Pilipinas. Kaya ini po ang dapat na pakaisipon mo na kan mga pararaling ining mayaon sa transport sector kung pwedeng dahil na magpararali magurulayan sana nin masinsinan makiulay sa LTFRB ang lambang asosasyon magkasararo digdi po sa Nasyon Pilipinas ang yaon sa transport mayo man pagkakasararo igwang mga nagkakayod o di nakakalamang nalugod sa mga nagbabiyahe na mayo nang nagbabiyahe sa tinampo kundi sa iba na sanang mga yaon sa transport sector yaon pa dyan sa mga door to door belong-belo na makapagkayod door to door na sana ngaya dawa mahal-mahal ang pamasahe sa door to door ang importante makakaabot ka sa imong dudumanan kung dakol man kamo dahil man pwede maarkila talaga kamo nin jeep kaya multicab o pilcab tangon yan po kadakol na po kan kalaban sa transport kaya ito nagkaigwaman kami nin kumbaga jeepney na pangkayod ining erga pili hasta bula nakaabot pang naga kadakol po kan mga kalaban sa kalye pag-abot sa hanap buhay na ini yaon dyan sa Trimobile, yaon dyan sa multicab, yaon sa bus, may pilcab na. Tapos ini pong mga door-to-door pa. Kaya bako na pong basta-basta, kung dahi ka ngunyan maghinguha, magkayod, kung magpararali sa nakamuha, daw magkaburuhayan sa indong pamilya. Ang fuel subsidy 5,000, tumagal daw yan. Ang masakit po kaya kayo ni, tinauana, ang mga yaon sa transport sector, nin 5,000 pesos para sinda kumbaga maka guruginhawa na nagpaparamal ang produktong petrolyo kundi sige ang hurot ninda para lang kaumanan pamasahe samantalang tinawa na nga ni sindang ayuda kan gobyerno para sa emergency crisis na alangkawan presyo kan gasolina sa mga produktong petrolyo. Dapat dahil ako magpara-rally-rally. Tinatawa na nga ni kamunin ayuda kan sa tuyang gobyerno. Ang iba dyan baka natawaan. Tapos sige pa ang rally. Ay kalukuhan baga. Dahil po ako binsido kan arog kaya na sistema. Imbis na mapakaray ang sistema kan paggugobyerno, mas lalong naglalala. Pero pigo huhot-hutan taman sa ang gobyerno kayan. Maray na ngayon may ayuda. Ang 5,000 ipag-happy-happy. Ano ba po baga, ang mga Pilipino, pera de los Benos, pag nakakakuha, pero sa agta, ang style. Ubus-ubus biyaya. Yan ang katunayan dyan. Kung ano-ano ng pigpaparabakal, so bagas nga ni, dapat yun, bakalon, so panira. Magtipid-tipid na muna, yan sa krisis, na sa tuyang buhay. Report! Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip sa dugang na impormasyon sa lado lokal. Update kita tabi Karondang Philip duman sa mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Syudad Dinaga na nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga. Hinali na tabi sila sa trabaho. Itong 7 empleyado kang LGU Naga matapos magpositibo sa pinagsagibong confirmatory drug test. Sigon sa LGU Naga tabi Karondang Philip ang mga inipawang kaswal as in contractual employees kang naunang bitan ng lokal na gobyerno. Mientras tanto, ang duwaman na regular o inihinapon na permanent employees na nagpositibo man sa pinagsagibong confirmatory test, isa sa iraro muna sila sa drug deficiency o dependency examination o DDE
DDE tanganing matukoy ang antas kan sa indang drug dependency. Base kaya tabi karon da Philip sa resulta na pinagsagimo kang DDE asin halinsunod sa patakaran kang Civil Service Commission na pagkasunduan asin nakapagpasya na ang LGU Naga sa magkakanigong aksyon para sa duwang permanenteng empleyado. So yung tabi karon da Philip day pasinda naglalaog ta under disciplinary action pasinda, yan ang pinagkumpirmar mismo ni Mayor Lenny Robredo kamag-atubang ini sa nagkapirang media sa syudad ng Naga. Mientras tanto, si papakitang impormasyon sa lado lokal, pigpada ko lang pasasalamat sa nguyan tabi karong Philip kang grupo kang Ako Bicol Party List ulita nakalaog sinda sa top performing party list representative kang Pilipinas. Ang nangyano tabi digdiyo ang Duterte Party List, pinagsundan ni kang Ako Bicol Party List, pang-tulo Trabaho Party List, pang-apat ML Party List na nakakuha sinda ng 61.1. Ito tabi nagprimera o nasa top 1 itong Duterte Party List, nakaguno sila ng 65.2%, Ako Bicol Party List 65.0%, Trabaho 63.9%, ML Party List 63.1%, pang-lima, iyo tabi ining inaapod na yakap nakakuha sila ng 62.0. So, yan sa mga naging top 5. Tabi karon dang Philip and top 6 man, ini man na Bicol Saro na nakakuha sila ni 61.8. And katakot kayang tabi karon da Philip nagpasalamat si ang Congressman Alfredo Pido Garvin Jr. asin si Congressman John Almario Chan sa tahaw kang pinagkakaatubang nilang mga issues, sa tahaw kang nasa hatsit sa Tangunyan kung baka nakaging tao nasa Tangunyan, pero dahil na sila natintinag, dahil nagpa-apekto, padagos pa nagad silang madara ni magagawin na programa, makulang hindi sa intero kabigulan, kundi sa iman na lugar hindi sa Pilipinas, mapuanday pa sila ni magagayon na programa, mahatod ning tabang hanggang sa makakaya kang naunang bita ng grupo. Ibig pasalamat tabi karon ng Philip ni Congressman Alfredo Pido Garvin Jr. as ni Congressman Almario Chan ang pagtitiwala pananggat sa Ako Bicol Party List na daiman sinda binayaan kan sa mga suporta, mga taga-suporta sa tahaw kang mga dinadaklag sa indang mga issue dahil ni magiging kaulangan asin dahil nating kaulangan para ihatod ang tatak Ako Bicol Party List na pagsiservisyo sa publiko. So yan tabi karon da Philip sa tuyang heras na impormasyon gikan sa location para sa RPN KI Radio Ronda, Raka Caceres reporting. Field Report! Salamat Geraray tabi karon da nga Raquel sa mga dugang mong impormasyon. Siyempre katabang na kasurug pa, matabang pa. Ano pa? Madulag pa? Ay naman, basta Ako Bicol, perming kasurog, katabang. Hindi, sabi nga ni Ken daw, anong gibuhon, magparalinig-linig, nadigtaan na, masakit na po. Pag nadigtaanan sarong tao o sarong grupo, pag-abot kaya digdi sa bagay na ini. Mga tadang rayaanan mga Pilipino, pag-abot sa harabunan sa gobyerno na naiimbeltuan ibang mga politiko. Yan po ang katotohanan dyan. Para sa ginsagin palan nga, lang sintabo, at palan nga mga tinabanan man. Mayo kitang question dyan. Kung naging koraptuman ang sarong congressman, ang sarong party list, ang importante na itao, sumihuras sa tao. Kaso man yan, kadakol ka ninaabunan sa gobyerno, sinusurulo, o arugan pamilya Villar, ang pamilya Duterte. Sindalang bagaan gustong maging marhayan buhay sa mga haranis sa inda. Paano man palan sa mga harayo sa inda? Mayo lamang makukuha ang mehoras samantalang nagtaraba ay kabos man yan buwis na nakukuha kan gobyernong ibinabayad sa inda, mga pansweldo sa inda, halos sa hali po yan sa ganot kan gabos ng mga Pilipino. Kaya dahil man pwedeng sinda sana ang makinabang kan mga mehoras na nakukuha sa gobyerno, dapat makinabang manan sa tuya pong mga kababayan.
Nga ni po ang problema niya to. O, ang pamilya bilyar sana, bang yaman na. Gusto, halos gabos na daga sa Pilipinas, bakalunan ninda, pati ang patubig. Kaya baga, Supreme Water, pinabagsak ninda ang Irga City Water District na nagkaigwanin Memorandum of Agreement na subot tatabangan ang pakarayon ang operasyon kan Irga City Water District. Ano po ang nangyari? Sagkod ngo niya, nagsasapo nin kasakitan. Dakol problemang hinahampang ang Irga City Water District, kabali pa ang sasautan na nag-LBM daan, mga nagiinom ng tubig kan Irga City Water District na tubig. Ano daw ang masabi kayo ni GM Loboy Corporal Jr. Ang sige sinaman paliwanag niya. Nasasabi sana niya, paliwanag niya, kan ipapod kan sanggo ng panlungsod kan Iriga. Sige mandaan kunyaninda. Water sampling. Sige man ang water examination. May mga oral daw nagka-conduct sindanin water examination. Pinag-i-examine ang tubig kung malinig talaga o maati. Tapos ang chlorine, binabalansi. Dan problema, alo yun baga itong maitauso record na inahagad ni GM Loboy Corporal Jr. ni batchmate Engineer Ulysses Pusyo. Ano niya ako yan? Taga-Rumday Preparado. Si Engineer Ulysses Pusyo. Pero pati nagtutungka, pirmi. Dahil lang ma-offend si, si batchmate. Ano niya ako, mabublayon na nagluwas ang issue na nag-LBM ang mga taga San Nicolas, taga San Isidro, taga Duman, sa San Agustin. Dahil po ninda maipaliwanag kung ano talaga ang nangyari. Ang sabi sana, sa pagkakan ngaya, o kaya baka ngaya na-contaminate, anali nga sa nawasang tubig sa water district, kung iyan ngaya dawa yan malinig, kung so posit ngaya dilaan kino nin kuraratsa, pwede nga yan makontaminate. Ay napangyayaring paliwanag yan. Ngaro hababaw, kung iisipon. Pero ang katunayan, may mga nagsabi po ng mga water refilling station. Nigdes syudad kan Iriga na maati talaga ang nagluluwas na tubig sa Iriga City Water District. Tamis mo sinda, nakakatuludaanin inaagihan kan tulong purifier ang inaagihan. Dati nga saro sana purified na ang tubig kan Iriga City Water District. Diyan sana naririsa ng maati talaga. Sana inaabot nin tulong beses bago ma-purify ang tubig kan Iriga City Water District sa mga water repelling station. Kaya kami nga duman sa Santiago, dyan sa Barit. Dahil naman po kami nagagamit kan halin sa Barit na water supply kan Barit Water Works. Maati po talaga. May mga nagkukulog-kulog ang tulak, nag-ELBM na sabi. Pero dahil po yan nabantog dyan sa Barit Water Works. Ngunyan, siyempre, alangan man na mag-amin sinda na maati. Pero ang pinaka-problema po kaya, ang iba dyan, baka dahil napigre-rebayan ang tubo. So mga kaitupan ng mga steel pipe. Dapat rebayan na po yan. Siyempre, pag kinalawang yan, pwedeng makontaminate. Magamit, mainom kan tubig na ali sa Iriga City Water District. Maging dyan sa Barit Water Works. Dawa po anong paliwanag kan Iriga City Water District. Dahil yan mga tubod basta kung mga nag-LBM na ang mga nakainom kan tubig na hali sa ICWD. Kaya nga ni po si Commander nagbabakal naman in refill na tubig. Kaya
dyan sa ano yan, sige pati an wara-wara man minsan kan supply na tubig kan Barit Water Works. Siyempre may mga nai-stock dyan na ati kung biglang makusog, suppressor. Dara yan. Nag-iinom kami sa refill. Ako dahil nagpaparainom sa refill na yan. Tuod manan sa kuyang tulak. Hali nga ni sa bubon ka ito. Kundi pag-i-sterilize mo man yan. May sabi ka itong bangga. May daon. Pero kunyan yan, malinig ang tubig kan panahon na dawa bako hali sa water district. Bangga ka ito. Minubugta kanyan asopre. Pagkakaaga abang lipot kan tubig na maiinom mo garuman sa nahali sa rip. Pero marayan namit. Hugas-hugas ang banggang yan. Tapos ang kinukuhaan minin tubig, hali sa bubon, flowing. Nagbubulos, anborabod. Kaya dahil man nai-stock so ati. Tapos limas-limas sa bubon. Kaya ngunya na sa nangani po ako nagngangalas na kargado nin chlorine an supply na tubig kan Erga City Water District nagpaparaluya sa nan stamina an immune system kan sarong tao kaya ito bako manarog ka na sa mga deep well gripo pero dahil man nagkukurulog ang tulak kunya na sana po yan kaya masakit magpaliwanag kan arog kay ning bagay na kumbaga maati ang tubig. Kung talagang nag-RLBM, di sterilize kan sa tuyang mga kababayan, ang aning pati ang chlorine, maluto. Ang nangyayari, garo chlorine na namit ko sa tubig kan Erga City Water District. Na ikukumparar ko po yan, duman sa Barit Water Works, pag nag-inom ako kan tubig duman, dikit man ang chlorine, dahil kung ani na namit. Pero dahil man nag-LBM, dahil man ako kukulog-kulugan sa kuyang tulak. Kaya depende na po yan sa tao. Kung nabalad ang tubig, iba talaga na mangyayari. Kaya na minsan nagluluwas baga ang tubig ngunyan sa mga posit, mainit na. Dahil mo yan pag inumun tulos, delikado yan sa tulak mo. Dahil taman po binabasol ang Erga City Water District sa bagay na ini. Naghahalat pa sindakan paliwanag gali sa probinsya sa Provincial Health Office kung ano na talaga ang evaluation kan tubig sa Erga City Water District na nagpatunay maski ang City Infirmary ang ibang mga doktor kan City Health Officer nasasautan bako man talaga so tubig kan Erga City Water District duman subot sa ininom na kung sa inhali dahil man pigsabi bako man sa posit kan Erga City Water District bako man hali sa Water District kan irriga ang tubig tapos itong iba duman arani sa poultry pwedeng na-contaminate arani sa poultry dyan sa San Agustin nagkapirang pamilya nag-RLBM pag inom kan tubig na hali sa Erga City Water District. Tapos sa iba man sa pagkakan gayon, mininom ng tubig, nagkalo-halo na baka sa pagkakan man ang may diferensya. Kaya mapagal magparapaliwanag po. Kung bako kang tuod kan tubig ngunyan ay talagang pwede kang mag LBM. Kan mga panahon kulang man po ang mga nag-LBM ka ito. Saka may mga supply ka ito na di nga paghalo nindo. Diba? Orisol. Panghalo ngayon sa tubig. Tanganing day ka mo kung maluya-luyan sa indong tulak ang immune system. Day ka mo mag-LBM. Ay guwa man dampig taraw-ana nin bulong para dahil na kumbaga makontrol na sa pag-LBM kanibang mga nakainom ng tubig gali sa Erga City Water District. Nganyang karotoninong naman ang LBM po kaya pag nakakainom ng tubig na gali sa Erga City Water District paminsan-minsan sana kaya ito baga nangyari naman yan digdi sa Erga sa San Isidro, San Nicolas, San Agustin. Kanya nagbabalik na naman ang issue. Hindi
kay puwan tama na linawon, linigon, number 1 ang supply na tubig, pakarayon pati ang serbisyo. Saro yan sa ikinakauyam kan mga concessionaire kan Erga City Water District. Sigan wara-wara da kan tubig dyan sa may parte kan Santa Elena. Duman sa barangay San Antonio, dyan sa may barangay Salvacion, barangay La Trinidad. May mga water source na po baga dyan. Ano ang nangyayari? Yung paragastusan, duman Santa Teresita, sabi nga ni, may gigibo na duman pumping station. Ano na nangyayari? Yan po ang dakulang kaputan. Kaya dahil papapakarayan ni Erga City Water District, sagkod na dahil po ginigibuan medyos kan manihamento kan sinambit ng Water District digdi po sa syudad kan Erga. Field Report! Nagbabalik si Karondang Diggs Martinez, pasok. Good morning, Sir Kirpin. Balita, Kiraray Alice na aluwas na kung saan magkakiguan ni Job Pera ang yan na kausapan pabuton na July 29, 2026 duman sa Robinson's Mall sa siyudad ng Naga, Camarines na kung saan nasambitan ng Job Pera ikuhay ni nga pangalan na bayanihan para sa Balikbayang Manggagawa National Reintegration Network BBM NRN pera na kung saan papangilutan ni kan Department of Migrant Workers o DMW Regional Office 5 in partnership kan na gobyerno kan siyudad Naga sa pagikan Metro Naga Public Employment Service Office na pigimbitan digdian mga pinag-repatriate na OFW mga bagong o mga dating OFW asin ang mga naghahanap din na trabaho na dumanda o magparticipar sa nasambitan ng Job Pera na kung tayo sa event na ini titipon digdi magkatiwang pagtitipon ang mga manlain-lain ng mga local employer at mga overseas placement agent na ma-operatera ni manlain-lain ng mga job opportunities sa manlain-lain na mga industriya mapa-local man o mapa-abroad. Pero kayo Philip, magkakigwaman na mga manlain-lain ng mga ahensya ng gobyerno ning mga serbisyo na kung saan presente duman kanibon na job fair takaning magtao ning on-site services arcade employment facilitation registration documentation assistance ating iba pang mga public service takaning masuportaran na pag-aplika ng mga naghahanap ng trabaho duman sa tarong venue na inihan sigun sa Metro Naga Piccho, inihan na pagkakataon na tanganing makakonektar, apply ating makakuha ng trabaho sa loob ng Sarukan daw. Na para sa mga interesadong mag-apply, magkarata na nina pinagkopya kanting mga updated na resume, siyempre bago ni ating maging preparado para sa on-the-spot application at posibleng hiring. Kaya man dahil kung tanging palagpaton at komunidad na mas konektara man sa mga ahensya ng gobyerno sa mga partner institutions sa nganing matabangan ang man na magkaigwa o kiraray o magkaigwa ng trabaho. Ang kira sa mga partner local companies di Arab country sa computers and IT solutions tech-tap kaya igwa-gwa pa din ako ting corporation for the connected people well-served corporation atin iba pa na iba sa mga presenting trabaho Arab ka na sa accounting sa IT sa sales asin pang sa pag-merchandiser. Pero ng pipilit at natuyang na pambarita sa luwag kirara ilang panunang tigsmatis nyo para sa CBI ang magmangkairiba. Field Report!
Salamat Gerara Itabi karon dang Diggs Martinez sa mga dugang mo pang informasyon ali dyan sa luwas. Wala po kita ang 38 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Yaon na po kita sa horing porsyon kana sa tuya pong programa. Happy birthday pala kay Lito Berinya Valle. Yan po sa Santo Domingo Digdipo Ciudad Canirga sinman kay Rodel Ampungan. Siselebrar po sindakan sindang mga kumpleanyo. So saro sumadiyong ko yaon sa mabuhay si Roma Camarinesor si Mading Glorena Gutierrez Senior. Happy birthday man sa imo Madi. Ay na lamang kita nagkakahilingan Madi. Garo harayoonan si Roma sa Iriga. Dakol po kan mga nag-iimbitar sa kuya dyan sa Banuan kan si Roma. Magdigdi ka man niya, Padi! Magkahilingan man lamang kita sa pigkudalan na daga. Kan pamilya Villaperte dyan sa San Ramon. Latalat siya nga. May oras yan, may panahon. Baka Agosto, makapasyar kita dyan. Pero sarong banggi lang, duwang aldaw. Balikan sa nakita ta pirmi pong busy ang sendong lingkod. Daw ba kita ba kung busy alkalde? Kibat na kan buhay niya to an kadakol kan mga pirming nagahalat na obligasyon. Kaya kung haranina ang eleksyon sa barangay, isipan ta mo ng marhay kung magdagos kita sa pagkandidato ta garo ang hiling ko sa barangay magulo man. Pag-abot sa politika kung magulungan sa Senado, sa Kongreso, sa Kapitolyo, hindi sa barangay pa dahil magkagulo-gulo ay inda. Sa barangay nagpupunan gulo-gulo. Sa politika kung nga ni sa San Ramon, Salvacion, mala, ta nagkakagulo-gulo, tapig kukudalana. So, barangay San Ramon, saka Salvacion dyan sa Banuan kan si Roma, Santissima. Pati ang pili sa gurong. Sa gurong, tapos San Jose Gento. Basta dyan sa Banuan po kan pili, nagkakapir ang barangay dyan, ang pinagkukudulan man da. Ay, ano nang buhay tayo, ninigdi sa Camarines Sur. Naman pa labi-labi Gob El Rey hirak man kan mga taga Kamsur ay pagparakudalon mayo na nganing inaaning tultol barato ang presyo kan paroy kabo mo pang paumahon hirak man. Tapos mataram-taram man si Mayor Marivic Solano, pero nasusulsulan man ini kang Kapitolyo. Nakakul ang mga problema sa Banwang Kampili. Ay indaman daw sa imo, madamdamin na mayor. Kan Banwanin Pili, kaya magparasunod-sunod ka man sa Kapitolyo. Hili nga daw si dating Vice Mayor Tomas Bungalunta Jr. Abong magsunod sa Kapitolyo, pigpaparaturo tanggal. Kaya na po siya, dating Vice Mayor Tanggalunta. Ay indang buhay man yan sa Banuan kan Pili. Makasuya naman po ang nangyayari sa Banuan kan Pili. Marhay man ang liderato ka ito, kan maging alkalde ni si Vice Mayor Tomas Bungalunta Jr. Ngunyan Vice Alkalde pinatanggal pagiraray dahil na mga nagsawan Kapitolyo. Tapos apira sa pinatanggal may treat pa da sa buhay ni dating Vice Mayor dating Alkalde Tomas Bungalunta ngunyan Vice Mayor kan Banuan Punin Pili. Ni man si Mayor Bikbik Solano na stress da siya. Ay para stress siya. Ang sa pudir, may stress da. Para stress ang problema. Igwa kada ang karnihan dyan sa merkado publiko kan Banuanin Pili. Magtinda sa nangayanin karni. Ay, basta mabintaan karning orig. Ini pala, negosyo kayo ni Mayor Bikbik Solano.
tindahanin karning orig dyan sa Merkado Publiko kan Pili. Tapos sigwa pa ning gasolinahan. Naku, aram ko man ang mga negosyo kay ni. Hindi legal man. Sabi nga ni si Mayor Bik Solano kan Banwanin Pili. Amiga taman ini kan panahon ngunyan. Amiga taman giraray. Kaya dahil pagpara kun ano, dahil pagpara pa si Mayora. Nakapa-stress kay Mayora Bik Solano ang Kapitolyo. Yan buwan katotohanan dyan. Kung mauyunan ng sayang hero ni Gob Elre, ay yari ka, diday. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Minsan makonsuelo po ang politika. Pero ang importante, dahil maggiradig di sa Camarinesor, dahil magkariribok, mayong makulgan, dyan sa Banwan kan Tigaon, may sarodang konsyal, sinampaling. So, driver kan ambulansya, ay napangyayari, abang isog. Kaya na-stress man si Mayor Eugene Puentevilla nagpaliwanag, mayo man nga digdi sa samuyang banwa naarog kayan kam panahon tuninong ngaya kami hindi day ko ngayon mapapalampas ang ginibong ini kan konsyal na ini day man pigngaranan kung isay na konsyal garo konsyal sa ibong sa Team 1 Kamsur big paparapakaraot niya kami kay di patingyan sa Kuyang Tugang si naging alkalde man Chiki Puentevilla. Tapos nga si Congressman Arne, ako, gabos patingyan sa Kuyang Magurang, si dating alkalde Evelyn Bukid, Kansangay, paparapakaraot niya kaining tawong ini. Kaya dahi ko nga sa mapapalampas, dahi ko nga sa mapapatawad sa sakuyang banwaan na inabuso niya, ang driver, kan ambulansya. Ragwan niya kan mga tirada ni Mayor Eugene Puentevilla. Pag-arog kaya may kolor politika po yan. Pag-arog kaya na mga inaasta kan sarong kagawan. Siguro, baka dahil nauyunan ang pagmamaneho, kan pagtaram-taram, kan driver, sinampaling. Dahil na pangyayari. Dahil po pag-arugon kaya na herak man kan tao. Kung baga politika sana yan dahil tapaghaluanin pisikal kadigdi po sa satuyang nasyon ka mga poderoso kan mga politiko kaya nangyayari pisikal ang ginigiribo puder ang ginagaramit kan iba pong mga politiko dahil ka pwede magkontra pwede kang kasuhan pag nagparakuro kontra ka sa radyo, pwede kang kasuhan in libel pwedeng ipasarado sa imong istasyon kasimple baga sabi ang kolor politika digdi po sa tuyang lugar sa nasyon Pilipinas grabe ang pamumulitika kan mga politiko kaya di kita maasenso pag-arog po kayan dikit na bagay magpipisikalan magkukurulugan dahilan sa nasadarakan politika na baga kanya-kanyang sinusurog. Pero may data po ang mga arog kay ning sistema nin pamumulitika sa Pilipinas na kumbaga ang tao may uman kasaalan nakukulgan sana ta may kanya-kanyang among siyempre alangan man na day magkontra day magtaram kung malaino na po ang tinataram kan kasurog kan Team 1 kaya mayo kitang surugan po digdi pero itama ta sana sa lugar kumbaga kung ano ang diretso itong driver na ito tayo man pag-arugon gan tayo rakman una nindo pa silang maging driver sa ambulance masakit po mga sa emergency trabaho kaya nga nan ibang driver kung nagda-drive ng ambulance, nagkakaurulog na sa kalita. Kung nai-stress man. Sa ngayong emergency, pagparaabalahon. Ngarog pa kayo sinampaling. Kan sarong konsyal sa Tigaon. Siyempre,
tuturete ang driver kan ambulance. Maka sa sunod mag-drive yan kung may pasyente, halimbawa kapamilya ni kagawad, makaibarangga yan. Di mas lalong nadagdagan ang problema. Na-stress si mamang driver kan ambulance kan tigaon Camarines Sur. Sabi po digdi sa Barata, Erga City honors 144 scholars during Scholarship Recognition Day. The City Government of Erga recognized the achievements of its scholars during the Erga City Scholarship Recognition Day held on July 22 this year at the ZDRRMO Multipurpose Covered Court, honoring total of 144 scholarship recipients for their academic excellence and contributions to the city. Of the scholars honored, 33 successfully graduated this year with 15 learning Latin honors, highlighting the outstanding performance of the city scholarship program. Scholars recognized came from various categories including academic scholars, the LGU Folkloric Dance Group, Iriga, Saring Tinig Youth Choir, Firefly Ali Band members, and athlete scholars during the program. Magna cum laude graduate John Ribon Mijado, no daw ini ni Padingbon, naka-aki ini, delivered response on behalf of the scholars, praising gratitude to the city government of Iriga for investing in the dreams and education of every learner through its scholarship program. And his message, Mayor Rex Uliba emphasized that education remains the most valuable investment person can have. He encouraged scholars to continue pursuing excellence, value the opportunity to learn, and honor to the sacrifices made by their parents in supporting their education. The recognition program was also attended by Vice Mayor Dimaiwat, Councilor Jor El Caayaw, and Councilor Dandre Babuniti, who joined city officials in congratulating the scholars and celebrating their achievements. Di nagray na. Tapos ini pong si Congressman Attorney Nelson Legacion pinag-inganyo ang publiko na mag-testing sa aquaculture farming bilang alternatibong pagkakakitaan. Si Congressman Legacion na tubong buhi, Camarines Sur, iyon na rin sa puso asin an aquaculture farming dalan sa iyang kaubenan kay ito iyon nakahiligan na kaining mag-atamanin mga sirang tilapia. Liwat nainganyo ang congressman na liwat laugon ang pag-aatamanin mga sira matapos ining nakaaging bulan iyon nailing niya ang hito ni Mariano. Aquaculture farming na pagsasadiri ni Miss Maricho Cuarteros na asinsado nangunyan. Henot na pinaglaog kan congressman ang pag-aatamanin urig alaga dahilan sa may mabatang parong ang mga udo kan urig ginibo niyang concrete pispan ang dating kulungan in urig. Nasa 7 concrete pan ang pinag-uukupar ngunyan kan nasa 26,000 na hito asin 2,000 na tilapyang buhi. Nagray na. Dahil lang maagin arog kan hito ni dating Kapitan Bert Balbena dyan sa La Purisima na Malnores. Namayong pambahog, pigpaparabahog, mga bito kanin manok, mauubusan in pundo, kaya to si Bert Balbena. Tapos nahiling ko baga, pigkakakan, mga water lily na mayo na gayod na nagmamantinir, mayo na gayod na kukuhanin mga bito kanin manok. Kaya
nagparaniwang sa nasuhito, makakuaman si Madingrot ka ito. Pigsisingil sa sponsor ni Madingrot. Ya, karing Bert, pwede nga, hito na sana, oy tinawaan, mga malnourished na hito, grabe ang dugi. Narakula, so payo, so hawak, karoon ng mga pantat. Ay na pangyayari. Ang pag-aataman po nin hito, tilapia, kung dahil mo man yan mamantiniran nin bahog, ang luwas ka yan, malnourished. Pero man orig, pag na malnourished, bansot, ang orig. Kung sa tao, malnourished. Pero pag ang sira, saka orig, nagka-baransot, pati ang ano yan, manok. Mga nababansot man po yan. Pag dahil mo napakarayanin bahog, vitamina, ang pag-aataman ng hayop, bako man basta-basta. Maray kon karabaw, baka, kanding, duot sa na yan. Dapat aataman mo nin pasabsab, parara. Pero ini pong mga tilapia, saka hito, ay dahil mo yan kulangan ng pambahog. Baka paglugbo mo dyan sa sayong pispan, pagkakanong ka na kanito, ngayon marulang sama ng bitis kayo ni. Pag iba na sa imong bitis, ang luwas kayo, garo ng mga piranha, gurutom. Kaya bako pong basta-bastaan mag-ataman manhin hito sa kaining tilapia. Kaito nga ni, gusto akong kunya nun kan pinsang kong may mga piskids dyan sa Banuan kan buhi sa barangay Tambo ngaya kapital na ngaya 5 mil sa ngaya pinsan mapapadakol mo na ngayon tilapia hindi sa piskids wala na ngayon tubo dahil man ako nagusto ta niya ako dahil ko man yan maasikaso kapag abot kan oras kung may kalamidad na kinabang sana sa mga nakapalibot sa piskids. Kung ikaw po malaog sa pag-aataman ng hayop, kawa rin pag ninegosyo, dapat pukusan mo. Kami po, kadakol na kang inagihan, baga na mga negosyo, maski sa kopra, kanya nagpaparabarato ang presyo kan kopra. Timuhaning si Kusay, dito minagal, kapitalista pa yan, Chinese, nabaga sarado na so, Owel Mel ni Kusay sa pagpipisaran ng kopra dyan sa Banuan kan pili. Ano nangyari? Kaya minsan swerte-swerte sa naman po ang negosyo. Kumbaga dahil habang panahon mananama kita, mananalasa. Kaya dapat asikasuhon mo. May focus ka kung ikamanegosyo ba kung ano-ano na sana iba man at ang gataman tilapia nag-uuma kung ano-ano pang kadakol ng mga gustong laugan na negosyo. Sarusa ng negosyo basta nagkikita, sabi nga ni dating alkalde Jones Belsa, igwa nga akong bistado dyan sa merkado publiko kan Banuanin buhi para tindanin pansit. Asinso baga nga so mga aki na patapos sa pag-eskwela ay bako pong basta-basta ang magtindanin pansit. Ang kapital kan tubig sa kapansit dikit na magic sarap mo yan okay na balaw bagoong saon mo muna madiliin siya po yan kundi kay puhan man ang tiyaga nawa rin na negosyo may tiyaga ka dapat tapos may focus ka kung ano man na bagay digdi po sa kinaban, kung dahil mo pukusan, ay mayo, arog ki amigo ta, na negosyante dating pulis sa Santo Domingo, Iriga. Kung ano na sa piglalaog na negosyo, gasolinan, hardware, ngunyan may picker ball na, may laundry pa, contractor, mayo na baga, natatada na sana gasolinahan. So hardware, sarado na. Itong laundry, inda. Kung nagkiklik pa. So picker ball, may nagkakawat na gayon. Inda. Tapos ito bagang sa mga
kunyan na tulong-gulong na mga pigpapadalagan sa gilid kan irrigation. Minsan nga ni, igwa ka ito si Vice Mayor Edsel Di Maywat. Man po ito nag-click itong lingawang ko na kaya so mga kunyan anaki ngani pwedeng magdara ka ito. Naroon man siya ng mga e-trike, e-bike ang klase. Kaya ang negosyo po kung mayo kang focus dahil man matrayon po yan. Nawa sa rosa ng negosyo, ang kaputan mo. Basta may focus sa pagninegosyo, maasenso po yan. Tapos dahil mapaghaluanin kung ano-anong mga kalungkutan sa buhay, na minsan dyan naula. Ang kontraktor, malasado ang gibo. Grabe nga ang gunting. Ay, urula ang paksi. Napating nagkuka sa iya daang magkontrata, sabi kan sarong dating kapitan. Ay, sabi kan sarong kapitan. Ay, napangyari. Makamundo na bareta pag-arog kaya. Amigo taman po ini. Pero, binsido man ako. Nag-asinso man siya. Pagka-retiradong kan magretiro sa pulis, kinaputanan man lain-lain na negosyo. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nagpaabot nin informasyon sa luwas si Diggs Martinez sa Sinman Raquel Caceres. Sa lado technical si James Oco. Duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Yao naman siya pa Mama Kyle Riago Ligasyon ang paglaom kan nasyon Pilipinas. Ako man si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.